Ji weşana Êzgeha Bûyerê FM û li ser pêla 103.5 û bernameya Çirûskên Rojiyê xelekek nuh û bernameya me jî rojane wê di eynî demê dibê weşandin. Bernameya Çirûskên Rojiyê li ser dirêjahiya hîva Remezanê tê weşandin û pêşkêşkirin bo we guhdar û temaşevanên me win li me guhdar dikin li ser pêla 103.5 hem jî win li me temaşe dikin li ser Bûyer Erebî weşana me ya zindî ya Êzgehê. Rûpela me diyar dibe li cem we her tişt li ser diyar in nûmerê me jî û her tişt navnîşanê me. Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo mêvanê xelekê rojane di bin xizmeta we dê mijarekê şîrove dikin û dergehê pirsa jî em ê di dawiya xelekê de ji bo we derfetê bidin we. Zêbora bim li pişt maykê Îmad Xelef her du hevkarê min jî li ser kontrolê jî lê di destpêkê de ji bo em dest bi xeleka xwe bikin em ê bi xêratina Seyda bikin. Seyda hûn xêrê hatin êvara xêr. Ser sera û ser çava hûn hatin. Guhdarên delal lînka programê bi par ve bikin ji bo dost û hevalê we sûdê ji vê xelekê bigirin. Pirsên we jî hebin ji me re rê bikin li ser numera erdê 429 101. Nimra telefona WhatsApp yanî nameyekê hûn dikarin di riya wê re ji me re rê bikin 0 93 82 80 81 4. Di weşana zindî jî di me got hûn karin pirsa xwe ji me re binivîsînin em ê bersiva wê di dawiya xelekê de bidin we. Ji xwe rojane mijarek tê hilbijartin îro mijara me jî guhertin di heyva Remezanê de. Gelo çi yê wateya guhertinê di heyva Remezanê de mebest jê çi yê? Çi ne ew tiştê ku Dihêlin ku mirov alîkar be ku mirov xwe biguhere yan jî guhertinê di jiyana xwe yê rojane de di heyva Remezanê de ji bo çi guhertin di heyva Remezanê de taybet gelek pirsên din jî û em ê ji Seyda bikin heger pirsên we jî hebin ji me re rê bikin. Seyda destpêka xelekê de guhertin heyva Remezanê de ji xwe me gotî şehru ta'a we şehru sebr we şehr we we yek jî şehr texyîr ez bawer im yanî guhertin di heyata mirov çê dibe çi ji hêla fîzyolojîka xwarin û vexwarin û yanî nimêj û tiştin dijî tê de hene. Wateya wê weke mefhûmê guhertinê çî Seyda? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala taata me û rojiya me û ya guhdara û temaşevana temama Xwedê Teala qebûl bike inşallah. Destpêkê de texyîr ew guhertin Yanî sunnetek ji sunnetê Xwedê Teala ye di kewnê de. Heta Xwedê Teala bi xwe ser xwe gotiye yanî ne thabit e. Gotiye Yes'eluhu men fis semawati wel ard kulle yewmin huwe fî şe'n. Febieyyi alai rabbikuma tukezziban. Îzen yanî heta Xwedê Teala ser xwe yanî guhertin gotiye. Û însan bi tebîeta xwe ji destpêka xulqeta xwe Yanî hê merahilê tekwîn el cenîne di di texyîrê re derbas dibe. Belê rast e. Yanî nutfe, thumme eleqe, thumme min mudge muxelleqe we geyrî muxelleqe, thumme îzam, thumme neksul îzame lehme, thumme enşenahu xelqen axere, fetebarekallahu ehsenul xaliqîn. Fe piştî ku tê heyatê Merhela zaroktî ye, piştre merhela bilûxê ye, piştre merhela weke tu bê quwetê ye, fitû ye, xortanî ye. Piştre merhela piştî çilî weke tu bê merheletê rûcûle ye, nudûc e. Piştre dibê merheletil kuhûle, xitiyarî ye û hekeda. Piştre mirina, heyata mirina ewilî heyat bû. Piştre ji mirin ji edem bû hate wicûdê, ji wicûdê çû Çû mirin, ji mirin wê dîsa febitalî heyata însan ala tûl di guhertinê de ye. Rast. Fe divê însan jî divê weke bi xwe bikeyfênê ew bi guhertinekî bi cem xwe çêbikê bîme yetenaseb dema tê de ew wextê tê de ew cihê tê de yanî. Ji ber ku ê şair dibêje dibê en nefsu ke tiflî În tehmilhu, heger tu ihmal bikî, şebbe ala hubbi reda'a we în teftemhu yenfetimî. Wek zarokê çawa wextê diya wî wê şîr nevekê heta emrê bibe ça pênc sal şeş sal jî wê dawa şîr bikê. Ema wextê ku te ew qut kir şîr wesailna yanî te texyîrek çêkir fe wê wê şîr qut bibê. Fe nefs jî wilo ye. Nefs weke zaroka biçûçik e. Yanî terwîda, tewîda te çilo ew ewidand wê wilo bi te re bimeşe. Yanî însan diçe dewrata divekî. Dewratê texyîrê weke mesela em bêjin bermeca esebî yanî. Ev tenmiyê wana bernamecê tenmiyê diçe ji bo xatirê guhertinekî ji ber ku bermecel esebî weke dibê hendesetin nefs e yanî. Ew texyîrê çêdike yanî. Ber bi başbûnê ve kî. Taban ekîd e. Fe fe ji ber wilo texyîr muhim e ji ber ku yanî di Remezanê de xaseten yanî ne bes nefsa însan tenê tê guhertin. Eger em bala xwe bidin ehadîs û ayeta û nusûsa Xwedê Teala guhertinê dike dinyayê tevî de kewn temam dixeyîrê. Yani mesela hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam di Remezanê de deriyê cennetê divebin. Ne wek her sal. Ne wek her salê weqata. Deriyê cehenemê tên girtin. Şeyatîn tên qeydkirin. Di rojekê de melaîket derdikevin erdê. Di şeva Leyletul Qedrê. Gelek tişt. Fe fe texyîr di kewn hemikî de çêdibe. Ne bes nû di nefsa însanê bi rojî. Di bi roj di bi şev meselen. Temam kewn heme şev dibe roj fisolê salê hene çar fesla derbas dibe ewre sayî fe heme kewn tê xeyranin. Fe ji ber wilo texyîr muhim e ji ber însan wextê bixwaze xwe pêş bêxê tişkî baş Xwedê Teala dibe innallahe la yugayiru ma biqewmin heta yugayiru ma bi enfusihim. Îzen Întilaqa ji zat, ji nefsa însan divê texyîr çêbibe ji bo xatirê Xwedê Teala jê re bixeyrîne. Ekîd yanî Remezan cewê wê cewê texyîrê ye. Fe ê ku di Remezanê de yanî xwe nexeyrêne ez bawer dikim belkî tu wê wextê dî yanî ne wek Remezanê jê re arîkar e ku guhertinkê bike di heyata xwe de. Ulemayê weke dibê teskiyê tesewuf gotine, gotiye men lem yekun fî ziyade kana fî nuqsan. Yani ya ema tê xwe tê xwe pêş bêxê, ya ema tê guhertinekî baş, ya ema cihê xwe de wele tê ber paş jî vegerê yanî. Û û yanî sirrek di di Remezanê de heye ulemayê nefs gotine, gotiye ku tu bixwazê adetine nû tu yanî tu bixeyrênê, Gotiye el însan yehtac ji şeş roj heta 21 roj ku adetê xwe bixeyrênê. Mesela bixwazê adetkî bixeyrênê ew biewdê ser adetkî ji şeş roja heta 21 rojê mumarese bikê wê bixeyrê. Fe Remezan 29 roj ew sih roj e. Mehek sax e. Fırset bêhtir heye. Fırset bêhtir e bi mana eno Xwedê Teala yanî ew canibê mesela nefsî di heyva Remezanê de tê Ilmek ew jî. Ilm e ekîd e. Belê Seyda niha gelek guhdar û temaşevan wê bêjin ka gelo ka mirov çawa xwe biguhere? Çi tişt hene ku bi mirov alîkar bin heta mirov wê guhertinê çêk? Yanî morin hene jê alîkariya mirov dikin ber bi guhertinê ve. Yanî texyîr di Remezanê de divê niyet beriya Remezanê hebe. Eno va Remezan hat ji ber wilo hedîsek Pêxember aleyhî selat weselam ez dixwazim guhdar û temam yanî hafiz bikin vê dua ji ber bikin. Wextê Pêxember aleyhî selat weselam bi destê Muaz girtiye, Seyyidna Muaz ê sehabî radiyallahu anh gotiye de gotiye ya Muaz la teda dubura kulli salatin. En teqûle Allahümme e'innî alâ zikrike ve şukrike ve husnî îbadetike. Îzen ev însanên hene di Remezanê de yanî dibê wela quweta me nîne, îrada me nîne, ewlo sebra me nîne. Ji ber çi dua tiştekî muhim e di guhertinê de. Yanî tu ji Xwedê bixwazî ewel el-qulûbû Beyne îsbaeynî min asabî'ir Rehman yuqellîbuha keyfe yeşa. Fe îzen heyata me, dilê me, hemû tişt di destê Xwedê Teala de ye. Fe wextê tu bixwazî guhertinkê çêbikê, texyîreke, tiştek di heyata te de çêbibe, ji Xwedê bixwaze. Fe dua wek wek hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam eno beriya Remezanê dua dikir ew ala tûl la ted'u dubura kullî salatin. Her her ferzek ew sunnetek jî mêj Çil mêja heyî, piştî wê na tu bêje mubaşereten piştî te silav kir, Allahümme a'inni ala zikrike ve şukrike ve husni îbadetik. Îzen ez arîkariyê ji Xwedê dixwazim ser. Guhertinê ser tiştê baş. Û dibêjin Xwedê hejwê ebdê lecûc dike, ê gotimî dawê dike, ê lehûh dike. Eywa Xwedê Teala wilo dixwaze eno ebd musir bê ser el îstîcabe. Taban Xwedê Teala ev jî sirrek e eno yanî xwe sirrekî cem Rebbil Alemîn e ew hikmetekî Xwedê ye eno di ayetê rojiyê de Ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyâmu kemâ kutîbe alellezîne min qeblîkum Piştre ayeta pey re şehru Remezâne ellezî unzîle fîhil Qur'an ayeta pey re mubaşereten ve îzâ se'eleke îbâdî annî fe innî qarîb ucîbu da'wete dâ'i îzâ de'ân felyestecîbû lî welyu'minû bî le'allehum yerşudûn. Yanî ne ne ebes ayet Ev ayeta dua Teselsula wê çawa piştî ayetê rojiyê re hatiye, Siyam, şehr Ramadan îla axirî. Û ewqatê îstîcabê hene xaseten di Remezanê de ino me roj Xwedê bixwaze ku arîkariya me bike ser meselen adetek ne baş heye ez ya Reb arîkariya min bike ku ez dev ji vê adeta ne baş berdim. Ew tiştek me heye ez dixwazim biheqiqînim, timûhek me heye, meşrûek me heye ino ez dixwazim guhertinkê di heyata xwe de bikim. Pêxember dibêje aleyh selam inne lissaîmî înda fitrîhi da'wetun la turad. Wextê eshara, wextê sihûrê îzen ewqatin jî hene evna yek. Ya ewil dua, wextê mirov bixwaze ya di dua divê wextê ku tu ana ê nexweş wextê herê cem textor dixwaze xwe mualece bikî. Yani ewel çî divê ê nexweş ji textor re bêje êşa wî çi ye, derdê wî çi ye. Heta textor jê fêm bike, wê textor pirsna ji te bike. Fe ewel çî wextê ku tu dixwazê tegyîrkê bikê, divê tu îtîrafê bi extaê xwe bikê. Îtîrafê bi kêmayiyê xwe bikê. Ji bo çi? Fe niyet li cem te çêbû ino ew extaê te, ew kêmayê te. Te ha ji wa heyî yanî. Temamen yanî te teşexisand bê mane fe wê hingî tê karibê ino te biguherê. Yanî ev her du tiştê bêhtir erîkar in ji texyîrê re. Seyda yanî Me behsa guhertinê kir. Însan kare di sal 12 meh de xwe biguhere û ber bi başbûnê vê. Lê çima di wa yanî mebest jê çi ku nû di heyva Remezanê di bêhtir ew guhertin yanî li ser wilo tekez dibe tim û tim yanî dirûs û muhaderat û û yanî waaz timî li ser ino meselen di heyva Remezanê de bila guhertin çêbibe yanî sebeb çi ye? Yanî duho min dixwend wilo menşûrek daketibû ino dijminê misilmana yanî sala weqat terkîz dikin ser heyva Remezanê. Dijminê misilman ha. Ji ber wilo bernamicê melhiyata û fewazîr û ev ev bernamicê ê ku yanî misilman muselselat terkîz yanî teyb 11 meh di salê de hene çima nê zexma zexmê naxin dwa dwê wê wa meh xelkê bo cihîn temamen fe ew dixwazin misilmana biguherin rast bi ser nebaşiyê de fe misilman jî divê di remezanê de xaseten çima nê çima di remezanê de warê texyîrê ye warê guhertinê ye ewel ji ber ku Xwedê Teala gelek deriyê xêra di remezanê de vekirine. Wek me gotî deriyê cennetê vekirîne, deriyê cehnemê girtîne, şeytan tên qeydkirin, cew, cewê îbadetê ye, cewê ew însan bi rojî ye, ew en-nefs el-emmara bis-sû, ji ber ku nefs ser şehewata dieyşê. Fe wextê ku tu xwarinê ser men'e dikê, tu avê ser men'e dikê, tu şehwê ser men'e dikê, piçkî zeîf dibê. Nefs bi xwe. Fe ji ber wilo yanî Xwedê Teala hingî deriyê xêra di Remezanê de vekirine, Remezan cewê guhertinê ye. Ya dua ino însan di Remezanê de wilo înşîrahek li cem çêdibê. Yanî îstîdadek nefsî li cemê çêdibê ku xwe yanî xwe biguherê. Ya dî tumûh Di li cem însan ew di Remezanê de ew weke dibê ew rihê ew ruhaniyet li cem însanê misilman şiyar dibê. Belkî wekî dî xeflet hebû, dûrî zikrê Xwedê bû, dûrî Quranê bû, dûrî îbadata bû. Di Remezanê de nefs weke dibê întîaş pêr çêdibê. Wilo wek dibê heyewiyetek nû pêr çêdibê, tecdîdek jêr çêdibê, nûbûnek dikeviyê de. Fe ji ber wilo fe Remezan ew jî cewarê texyîrê ye. Ya dî. Xwedê Teala dibêje qed efleha men zekkaha. Fe ji ber wilo tezewud ruhî di Remezanê de bêhtir heye. Weke dibê mehetet benzîn yanî mehetet weqûd. Cur'ayê bilindtir e. Temamen. Îbrahîm el Feqî ê muessisê Bermece el Asabîye fil Alem el Arabî. Yanî dibêje carkî qisetek mir çêbû. Belkî wextê me erîker bê. Dibê ez bi şev ez muttar bûm ino ez ê ji beledekî çim beledekî gelekî dûr. Fe dibê ez çûm min di birê de min digot ez ê hej xwe hebim ino mueşir heye mueşirê weqûd yanî di eşirênê ino va benzîn hindik maye di seyarê de temam. Fe dibê min ez herîs bûm ino ez ê di birê de ez ê ey benzîn mihetekê ez bibînim ez ê dagirim. Dibê min ez çûm mihelekî sopermarketekê min xiradên ji xwe re kirin ji bo di birê de em ji me re lazim bin. Dibê min xwe ji bîr kir. Min xwe ji bîr kir heta ez ketim rê de heta min dît dew ji min re eşirand dewê sor ino Yanî eleweşek. Eleweşek. Yanî ketî ihtiyat. Yanî ketî ihtiyat da yanî belkî kîlometrek heta ya te bimeşî yani. Sê kîlometre te bimeşî ya te bimeşî. Elmuhim ku ez li vir ez ketim xutûretê de. Ez dibê ez ketim qeleqê de û rê dûr e û rê meqtû e. Fe dibê min ji hevalkî xwe lê da ino ka di vê riyê de çi mehetat li pêşiya min hene. Got ku welleh hê dûr e gelkî dûr maye. Got ez meşîm Got hin bin emela min yanî zeîf dibe. Ez got min wek rehnîkê dît. Got ez giham wek îstîrahekî biçûçke yanî ti feyde hem jê nîne. Fe dibê min gotiye de got min got me ji vir heta eqreb mehete çiqas heye? Got wele şixulê sê kîlometr. Şixulê sê kîlometr. Got yanî piçkî emel mir çêbû bes got min got belkî teqdîrayî ne deqîq bê di birê de ez meqtû bimênim yanî. Elmuhim dibê heta ez meşîm bilfiil yanî nêzîk Li vê qasî ve dibê ez ser asabê xwe dieyşim û zarokê min mirene û dibê min hemû tumûhatê xwe û rexebatê xwe yê heyatê min ji bîr kirin. Ez mam fikirê min heme ser ser mehetê, ser meheta. Got ez giham bi mehetê bi şeve piştî nîvê şevê piştî saet duwê sê şeve belkî heye belkî nîne belkî xilas bûye belkî ya ji min dadigire ji min nadagire. Got min got me benzîn heye Û çavê min li devê wî ye bes ka wê çi bêje. Got neam. Got ev ehla neam di heyata min de bû. Got ev ehla neam di heyata min de bû. Fe fe Remezan mehetet weqûd e. Mehetet weqûd e ino ji guhertinê re, ji tebîe, şuhna îcabî, şuhna ruhî îla axîrî. Zadê xwe jê têr dagirim xêra berê. Seyda ji xwe yanî ji pirsa me û ew jî mihwerê me yî dawî jî ji xwe cewanibê ê guhertinê di dehîfa Remezanê de me baş behsa yanî şîrovekirina wateya guhertinê. Çi cewanibê wê hene yanî ev ê guhertinê eger hûn ji me li ser biaxivin? Yani di Remezanê de gelek cewanib hene yanî dişemilêne heyata te timam, heyata însan timamî. Yanî ewelen ino Pêxember dibêje aleyh selat we selam Ela we inne fil cesedî mudgah îza saluhet saluhel cesedu kulluh we îza fesudet fesudel cesedu kulluh ela we hiye el qelb. Îzen el qelb wextê ku bisalihê Ew weke dibê ê dirgîsyon e, muherrik e, ê tedwecehê bê. Fe fe Remezan ewel şî nefsa dilê te paqij dikê. Ji wa ew em emrad û nexweşî, ji hesed, huqd, kîn, buxd, teqatu, tedabur, tehacur ji ve hemike dilê te paqij dikê. Ev na canibek. Canibê di duwe ino Remezan tê Ji bo xatirê zimanê me jî paqij kê. Fe ev fursetek e ku em Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam in sabehu ehedun ew şeteme felyekul Allahumma inni saim. Fe izen ez diellimim di Remezanê de ez tehekkumê bikim. Ez zimanê xwe biewdênim ser tiştê baş. Ya dî Furseteke Remezan ji texyîrê re ji xwe xilas bike ji wê ew enaniyet, ew bixul, ew weke dibê şuh, qesîsbûn. Çima nê? Ji ber însanê misilman di Remezanê de deriyê sedaqate heye, zekatel fitr heye. Yanî. Gotin Seyidna Dawud got lima tecu'u we ente ala xezainil ard? Çima tu rojî digirê û mulkê dinyayê tev di bin destê de? Got exafu en eşbe'a fe ensel ca'i. Fe ev di Remezanê de te di'ewdênê wek hedîsa Pêxember sallam meselul mu'minîne fî tewadihim we terahimihim we teatufihim meselil cesedil wahid îze işteka minhu udwun teda'a lehu sairul cesedi bis-seheri wel humme. Remezan firseteke texyîrê de ew însanê ku teqsîra wî di mêja wî de heye ew nakê. Ew mêjekî dikê çendeka nakê. Xwedê Teala teban gotiye Weylun lilmusallîn ellezîne hum an salatihim sahûn. Ellezîne hum yuraûn. Fe li vir fursete eno tu guhertinekî bikî ev ruknê herî muhim di îslamê de û heyata te pê ve girêdayî ye rojê pênc ferza. Fe ev fursete ku tu biguherê ku tu nefsa xwe îltîzam bikî ew îlzam bikî eno va îbadata pêk bênê. Remezan fursete eno însan ezîma xwe, îrada xwe xurt bike. Ulema dibêjin bi qederî ma teqwel îrade yed'uf sultanul ade. Dîsa carek dî dibê bi qederî ma teqwel îrada çiqa îrada te xurt bê dibê yed'uf sultanul ade. Yanî me got heyata me çi adet çi ne tiştin dexîl in ser heyata me. Fe em hingî em mumarese dikin em bo wek cuzek ji heyata me. Sistema me ew wek dibêj heyata me yanî. Fe fe wextê ku te îrade te hebê meselen însanê çixar vexwer yanî. Di Remezanê de adetekî ne baş e yanî. Fe di Remezanê de meselen 15 16 saeta dûrî dikevê, 17 saeta. Fe karê îrada xwe piçikî xurt bike, Remezan meheke Wê kê fursetek, derfetek ku ji binî dev jê berdê. Remezan furseta ew keçika ku pîreka ku dûrî hîcabê ketiye, ew ferza Xwedê Teala ku Xwedê Teala ser ferz kiriye, inu lê vegerê, yanî hîcaba xwe deyne ji ber ku di Remezanê de îbadet e û wilo cewê ruhaniyet e, yanî arîkar e jê re ku lê vegerê. Di Remezanê de firseta ku însan vegerê Quranê, yanî belkî hinek hene ji salê heta salê di qulibê Qurana we yan serref e yan eliqandiye, bi ser de naçin. Tê bibînê di Remezanê de maşallah xitmek, di do, sê. Fe çima na mirov xwe Eywa îzen mana tu dikarê yanî welew weke dibê cuzek yanî yek yek alim dibêjê dibê berê yanî ev behsa selef salih dikirin û irtîbata we bi Quranê ve şikl tişt yanî tiştê ku dibêjin eqlê me nasewrên xeyal el cem e. Dibê heger hûn bisewrênin yanî wî mewqifê selef salih bi Quranê re ana halê xwe bibînin bi mobaylê re. Tasavvur. Hinî jî hin bê mobayl nikarin. Ebeden. Bê Yani bes çavê me vebê mobaylê me destê me de ne. Em rojê çend saete em ser mobayl dayênin? Nayê gotin. Saetek, do, sê, deh saet hinek. Bêhtir jî. Tamam evê ser elab e. Fe wext bisewrêne ku ew wext bi Quranê re di derbas bikê. Ew bi mutaleê re, bi xwendinê re, bi zikir re, bi tiştê baş re. Wextê me hê Wextê me jî ji xwe baş mayî seyda pirs jî hene. Tayib. İnsanên hene di dervî rojiyê de bes hewidîne heyata weke dibê refahiyetê. يعني دائما وله راحتي وركون الى الكسل والى وكذا التراخي سستبون فرمضان تي فرصتك وانسان خو بغيريني دوري وي, وي انسان وقتي على طول مثلا زكيوي داقرتي او تشد لي هري تشوي بخوي رمضان تتي تضبطكي او شهوتها او غريزاتها ضبطكي يعني دروجي ساغدة دليتا هري Tu nikarî. Imsak e. Fe evna te'wîd e, Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibê ixşewşînû we tema'denû yanî ser heyat sabe yanî fe inne ni'ame la tedûm. Rast. Ni'am la tedûm. Fe ji ber wilo insan divê xwe biewdênê yanî heyata piçekî a xuşûnetê yanî ne welleh heme çi dilê wî herê çi xwar Remezan tê wî zabt dike. Remezan Dabta nefsa însan dike û terbiye dike ser ji ber ku Remezan şehru sebr e. Fe hilmê li cem te çê dike. Bêhna te fara dike yanî el asl gerek wilo bê. Wek me gotî ne wela hinek bil'ekis dikevin Remezanê de exlaqê wa teng dibin. Evîna ti feyde ji rojiya xwe negirtiye. Û rojiya wî mana tu kêm e. Ew ne wek ku Xwedê jê xwestiye. Fe ji ber wilo pêxember dibêje aleyhî selatu weselam di haleta adî de ne bes di Remezanê de leyse şedîdu bisur'a. Yani no rasen aciz bibe û biqehere û bêhnayî teng bibe û herê belayî xelkê bibe ne. Ve inneme şedîdu qewîn ew kî ye ellezî yemlîku nefsehu indel ghadab wextê ku qeher çêbû mewqifek zehmet çêbû hingî tu debta xwe bikê dikaribê xwe bigirê. Remezan yani rotîna heyata me ro timamî diguherê. Tixyîr e yanî aniha meselen bernamecê xwarina me re dixeyirê. Berê sê wecbe bûn, sibeh, nîro, êvar, ana du wecbê tenê ne. Sihûr, fitûr. Meselen ewqat îstîqaz û newm, xewa te, xwarina te, vexwarina te, wacîbatê te, ewlewiyatê di heyata te de. Remezan tê yanî timama diguherê. Fe ev ev cewanib heme di Remezanê de hene ji bo guhertinê û firsete û deriye ku mero ramê vê va cewanibe di heyata xwe de timamî di salê timamî de bitebqênê. Belê Seyda. Seyda li ser WhatsApp guhdarekî ji me re şandiye dibê yarêt tiselu ew yanî ji bo vê pirsê Zekat el fitr lel ecanib el muqîmîn fî Ewropa. Wa hel yecûz yanî dibêje zika muqîmînê Ewropa çiqas kene ji xwe wê niha Seyda ji me re şîrove bike bê li Ewropa çiqas keye bi euro. وهل يجوز لهم أن يعطوها لبناتهم المتزوجات أو أخواتهم المتزوجات أو أخوتهم وشكرا. مثلا الأقربون أولى بالمعروف. السؤال أول سر زكاة الفطر دولتي لأوروبا لأوروبا بري نهاجي مدى خويا كرن أمي ديس بيجن حفت يورو زكاة الفطرة حفت يورو و كفارة شش يورو. شش يورو. شش يورو. طبعا الجمة 10500 الفيدي الجزيرة 10500 ورقي يعني. سوري أدنى حد يعني حتى 3500 وجبوت بيجي يعني هجر يعني وان فتري خو أو زكا خو بشينه فر يعني بيجن روج آفا يعني سوري بيجن و تشيد بقرو بدا يعني خوي خوي متزوج وبري خوي متزوج يعني فطر زكاة مفروضة. وك زكاة دي يعني. فوكتب أصناف صدقات هنا. خد تعالى قلت إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. أفحشت صنف هنا. خد تعالى القرآن يدا بحث كريا. وقتيكو خوي براي وينجفا أصنافها بن. بمعنى مثلا فقير به فقير معدومة تشكيوينا موردية أو مسكينة هيا بس ترايناكي يعني راتبي هيا مثلا وك رواتبي ما بيجي 6000 100000 بس ما هي 300000 400000 جير مصروف به اف اعتبار به مسكين. وقتيكو الدين به الغارمين أو جي ليتشي. كو ضمن فا أصناف هذا به ليتشي. لي وقتيكو نا والله مكتفي به وتربي تشينا به يعني كو تبدا جي تسكرات ددميني. تماما. وجبو ين أهلا يعني هجر سيدة شو هيجي برسفي وتخواز يعني زكاة أو الولاتا كيدنه زكاة خوات تزيد بيجن دفي يقول وي ولاتي بيدان. إي ولاتي وفقير ليتننا. تماما. أو الأصل نقل الزكاة لا يجوز. لا يجوز. دفي زكاة فقيري بلدي ربن. دفرا يكتيدا. أما وقتا قلتي بلويدي فقيري وقلكي كيمن يعني. فولفر قالك بحاجة. تماما. جمع قالك بحاجة وقت كرام كر الأقربون أولى بالمعروف. فوقتاش أهلي خور بشيني إيه فقير تشيتر شو خو هي بن شبري بن مسكين بن يعني. تماما يعني. تماما. بالعكس الفر نبس صدقيا دخيرة جي. هم صدقيا وهم صلة رحمة وهم صلة الرحمة جي. بارك الله فيك سيد ساعتها وخ السيدة. النظام از بيجم برسين مجي نمال سر وشانا زندي هجر برسين وجي هبن يانجي جهداري ما از روجانات بيجم مجارن هبن جمرة ري بكن لسر وشانا زندي لسر واتساب. سؤالك كرمك سيدان زم هالجم النخويا هجر الجم ديار دبي. Li ser weşana zindî li cem min Belê dibêje dibê Seyda bi Ramadan الواحد صايم بيصير يجهز الطعام للمفطرين ولا للضيوف çê nabe. Yani insan hurmetek rojiyê heye. Welew mihvanê te hat wê çixarê vexwe ka ji mir çayê çêke, zûratê qehwê çêke, firavîna ji mir çêke çê nabe tu jê re çêkî. Ji ber divê îhtîramekî ew kes bidê. Wextê ew na nediyê de em jî gerek em îhtîramê nedinê de. Welew mêvan e jî. Wextê mêvan zêdegaviya bike û îhtîramê nedê ge em jî em ne mecbûr in yanî. Şeran çê nabê tu jêr çê bikî. Birakî me yê dî yestewcib kul yewm temam. Ev birakî me nizanim wilo ji derê tirfa gotiye. Taban Îqtîraha wî baş e. Dibêje nû her çend rojkî seydakî nû bênin mumtaz îqtîrahekî baş e yanî. Saeta wî xweş. Lêborînê ji we dixwazim guhdarên delal ji xwe dema me jî bi dawî dibe. Spasiya hevkarê xwe jî dikim, spasiya seyda jî dikim. Em were bûn li bayê nîv saetê. Rojane li benda me bin, di eynî demê di 5 û ribek bi dema Qamişlo, weşana zindî, bernameya Çirûskên Rojiyê bi seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Tînin bîra we heger mijarek hebe hûn dixwazin gelkî girîng bin xwazin em li ser biaxivin û şîrove bikin ji xwe wê dergehê yanî derfet vekirî dergehê pêşniyara muqterehatê we heger hebin spasiya we dikim spasiya guhdarkirina we dikim em ê digel deayekê li cem Seyda em ê bi dawî bikin li benda me bin heta hetanî sibê û em ê destê xwe jî vekin li ber dueya Seyda. Gotina telî berî dua di yanî gotinek xweş e dibê la tequl ser texyîrê yanî bi îtîbar la tequl min eyne ebde taatullahî elbîdaye ve la tequl eyne tarîqî şer'atullahî elhîdaye la tequl eyne neîmî cennetullahî kîfaye la tequl fil gedî ebde rubbema te'tî nîhaye. Feheya me ji mero werê yanî mero teswîfê nekê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم أبعد عنا الأوبئة والأمراض والأسقام كلها ما علمنا منها وما لم نعلم اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم أعنا على أن نغير في حياتنا نحو الأفضل يا رب العالمين اللهم تقبل صلواتنا وصيامنا وجميع طاعاتنا واجعلنا يا ربنا من متقي شهر رمضان المبارك اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.